Tu penses que la nature est logique? Faux. Certains animaux sont de vraies anomalies biologiques et pourtant ils existent. Numéro 3. La musaraigne éléphant. Elle défie toute logique évolutive. Une tête de souris, une mini trompe d'éléphant. Mais génétiquement, elle est plus proche du lamantin que du rongeur. Et son nez bouge en continu comme un radar. Numéro 2. La salamandre géante. Elle défie les lois de la taille. C'est l'amphibien le plus grand du monde. 2 mètres de long. Un vrai dragon visqueux sorti de la préhistoire. C'est un fossile vivant inchangé depuis 30 millions d'années. Numéro 1. La taupe à nez étoilé. Elle défie l'anatomie. Son nez possède 22 tentacules ultra sensibles, capables d'analyser une proie en 8 millisecondes. Elle mange plus vite qu'un ordinateur de clic. Dis-moi en commentaire lequel t'as le plus surpris. Mets la main, like et abonne-toi. Du coup,